So this is Zain Malik. Wah, Zain Malik. Hello, good morning. Welcome back to my new video again. Tini shooting khailainai tongma si shooting khailai mali yang pai philangkha. Dwk pai hwnkhe bangkhe tini tabok Teliamura thanglaigra omogo, vehicle office mo driving license gari ni khailaigra, bike ni to tongo gari ni khaika nangkhe ta hwnkhe thanglaigra. Naidi tungma bo naidi. Tungma ani oro ni sing video se wngphi langkha do, sorry. Thanglaigra nailai tongdi ta vlog je paya sa khaino. Khaimaya wng tongkha shooting pa okni kaham le shooting khailai jaya. Omo rok wngkha na, je omo kokma si. Chini bai Chintamala songrok bai. Je aphuru kokma si khaya dekha. Hwnkhe ma khailai phino nai. Tini liya khana rogo wngsinai do akong khe thanglaigra. Omo Teliamura go. Bye bye. Nailai tongnai haino. Thanglaigra Teliamura halio babuni ka lwi ha kwchak ma khe nukjak tongsi. Ha? Ani gari tongo gele tale. Ni roi ma rokor na. Khaigra ni. Ang ja hai. Khaigra la video. Lwi. Wa ging ging. Ama si anok tha thango. Chalo, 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 chalo. Khaisi dika. Khaisi de. Ei, oro khana rogra mole. Ti ti khai a o. Omo gari le tongo na CNG rok le. Tei kaisa. Thanglaigra Teliamura. Ba thanda si ble. Tabuk si. Dogan wngya kho. Bakar nai he, nai bakar bo jomo. Baba, kaijak hako na. Kaio, ba, leng ha ka, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, sa. Phailai ha. Vehicle office ko. Harna. Bisi harna. Kwrwi na. Siyang siyang le. Thamana. Nar jaga. Matro nama yang paikhe le. Bas, bas. Nang bag sai ready khe tong the, thokoro da. Thanglaigra. No sita pitang nang gor ba. Berai nailagra. Teliamura. La highway rok. Eko Boromura. Naidi yang bwswk tong tong tong. Mole murgi de. Baiskiri. Bai bai bakthar se bag rok khaigwi Teliamura bazar khai khai phaima pho. Ha? Hingke ang khe tak bwswk rok bo. Sabo ang bo chol salam le, twlang thang di ro. Ba onek. Expert oise rohing tong no ko. Kwtal ba. Pa etoni pari rohing nailai tong hana bro. Ha. Ha? Nono swngnai jo kaisa question. Babu no bo. Boro film o. Boro film o. Rajinikanth omo hai tar bai roi thwi ba. Sele thwi liya. Omo hai no bole. Thwi ya phana. Hai no. Aswk dor maro. Hai de. Hingke bui al wngnai rok de. Teliamura. Hai su guri ko ya, hin ta uro saka hingke ba kaisa ima ko hin jaga. Hini. Nwng gari parking khai rwmani de. Bor da khe khai rwla, o yang nahojak jat khe khai hano ble. Pa. Nda oro nahalai sini khe. Ko. Pareng hano bag thalle. Bag thalle riks. Ek number. Hai kwbangma rwng ha kono. Ha? Boro. Bahai na. Hingke soba jaga salo khamu nale. Baktharni parking khaijak ek nong ward ha. Twi toi phaisidi. Toi phaisidi. Kori khe ang nung phaini. Babung khe oro jaga swnaroi tongo. Chwng khe oro jaga. Seler hwnkhe bahai oro jaga tong tong phaile. Twi nung mana oro no. Baja. Boro jaga train nuk. Ekdom nini gana si. Indo. Yang tinggi train si. Nile tai song ba. Ha. Tama express usi omo sa si Kormo Bhumi te tamo tang si. Yang thang nai ni si. Ha. Ki musuk jasuk tong ha. Lukumai ni tilok to kamai khe sing tong si ki musuk jak nang mani. Aya. Hali yo hop sing si. Pa pung lang mani. What the fuck? Baktar sing CNG danai toi sima phu. Aino no. Airbag bahai khe khulok phunuk di babu. CNG aswk line kwrwi. Hisdi oro jaga sogwi sidi. Bas, cornering rok ekdom thik baktharni. So this is Zain Malik. Wah, Zain Malik. Zong na. Zong. Omo chwng hai omo film omo khnai ramani ya. Omo ni film kok nai. So, norok nai tongma di. Pencil. Zong ha.